Iti dayta a tiyempo nagparang ni Juan amamunyag ijaylet ang ti Judea ket nangas kasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo kinunana. Agsipod ta sidegan ti pagarian ti langit. Ni Juan ti kayat asawen ni Propeta Isaias idi kinunana. Ijaylet ang adda mangipukpukkaw isagana yo ti dalan ti Apo. Pasaya atin yo ti pagnaan na. Naabel adot-dot ti kamelyo ti kawes ni Juan. Sinturon alalat ti barikas na. Dudon kendero ti kinkinnan na. Napan kenkwana dagiti tattao a naggapu ijay Jerusalem ken intero a probinsya ti Judea. Agraman amin adagdaga iti agsumbangir a karayan Jordan. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basol da ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Pariseyo ken Saduseyo nga umay pabunyagan ken kuana kinunana kadakwada. Da kayo akapututan ti uleg si asino tinangibaga amalisyan nyo ti dandanin dumteng apungtot ti Dios. Ipakita yo babaan ti aramid yo a nagbabawi kayon kadagiti basbasolyo. Diyo ipagarop a mailisi kayo, diyo ipagarop a makalisi kayo iti panagkunayo, taamami ni Abraham. Taibagak kada kayo, akabailan ti Diyos a pagbalinen, dagito'y abato nga anak ni Abraham. Na isaganan tiwasay a pangpukan kadagiti kayo, agingga iti ramot. Mapukan ket maipuor amin akayo, adi agbunga iti nasayaat. Bunyagan kayo iti danom, kas pakakitaan ang nagbabawi kayon. Ngem umay ti sumarsaruno kanyak, bunyagan na kayo ti Espiritu Santo ken ti apoy. Dakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak, jakpay maikari amang bitbit ti sapatos na. Adda ken kuana ti bigao apang taep iti irik. Urnungen ken idulin nanto ti irik iti kamalig na. Ngem puuran nanto iti taep, ti apoy adi maiddep. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Nagitarupa yan na puyatan nga napan nagbuyat ti float parade. Adupay dagiti nga nakimisa di rabii, iso nga imay datatangang puyat la tatarupa da. Idi kalman, inawis dak iti parokya ti Sinait, San Nicolas de Tolentino, nga nagrekoleksyon da. Ket ada 250 plus dan sa nga nagrekoleksyon, kakunada, Apo, i-shout out da kaminto, nagmisa ka, ang shout out man dagita nga taga Sinait nga naki-rekoleksyon. Nangrugi tinain, aging gana ti 12 o'clock, sakam nagmisa, iti oras ti 1:30 nagmisa kami man ijay NSCsin ti minisaak dagitay dimawat dagitay batch 85 ti Holy Spirit Academy ti Bangged ken Divine World College of Bangged da Mayor Glenn Eduarte ken dagiti kakadwana ni Manong Dino jum umaidtoy ken nagmisa kami ijay so nagtataderak ti from 9 o'clock to almost 4 o'clock kaya yo dayay. Kagaputa, dami sa ti dinaratan, idi di magas kabasit di parokya, kini Apo Flor, idi kuhan, maladawan, paspas, taray. No apay mo na agap apuraka, kasla na gaduti, agpaspasali. Kanigid, kanawan, adan to nakaibay mga nakangatot sakan na nga, tenla ti tartarayon na, anya, di mo dagating agpaspasali kalsada. Alay, kanigid, kanawan, makadanong kamtakan doon, nagado ti traffic enforcer nagadulugan apaya ay Apo agrob-robwat data nga float par imbag kat hanga nakaruwad yung ulo na naladaw kam ko mga talaga nakaabot kami paspasan tayo inta dinaratan ta kababain ti maladaw ta siya kumabainak nga maladaw no hanga importante unohan nga gagara nga ta kababalingam no igagara madi napantayo ali paspas la rubwat agmisa tayon kunada di dinaratan itugtugaw mo pa'y apaw apaya
awan tay sound system ta na usar di Kristo di pay na isubli ay yakat kakaasiak nga ng kamkamat awan magaya apanda nagbulot ti sound system lubat manen ay apo agalas 7 sa amula di agmisa kami ni so kung kunat kakaasiak nga ng kamkamat ay yakat anda magaya mga handa maga nalipatan da mga insagana ta sound system kas jagamin ko nanak uray no kas ano pa nagsagana tay no dadduma addan tulat ta kurang na itibiyag tayo uray kasano pa nagsagsagana no dadduma agkurang tulat ta. Kaanya ti ko na namin ni San Juan. Impukpuk na anya ti ko na isunat ti kwa isunat magipukkaw ijilet ang isagana yo ti dalan ti Apo. Saya atin yo palintigan yo ti pagnaan na. Kakas ano dayto datayo tatanga panawon datayo nga madama. Nga makabasa daytoy mensahe kasano pa nang isagana tayo ti pagnaan na anya ti inaramid ni Juan kinigtot na dagitoy napan digat agbunbunyagan mamunyagdan Judea kadakwan napan dagiti Pariseo ken Saduceo sino dagiti Saduceo dagiti mangibagbaga nga kabisado da ti linteg ni Moises na laing da kunada dagiti Pariseo, dagiti mangiklaim, ibagbagada, nga managkararagda, asidagda ti simbaan, malagip yun, dijay pangarig ni Apo Jesus, nga dadwa nga napan nagkararag di templo, dijay may sa Pariseo, di may sa agsingsingir iti buis. No, malagip yun haan. Napuyatan kaysa. Kanya ti kararag dijay Pariseo, agyamanak Apo ta, agtatay tingak, ited ko ti tayting ko, agay ayunarak, haanak nga makikamkamalala, hanga kasla kadatoy kaabay ko ama nagbasol ko nana. Kadati mo managbasol ko nana, di na pa'y maiyangat jay ulo na, pakawanan nak Apo ama nagbasol. Kakuna ni Apo Jesus, sino tinapalintag ti biyag na, kunana, dahil jay managbasol nga napakumbaba, kinja mangikarkarit ti aramid na. Kaiso nga, hindi mapandag pabunyag, kini San Juan, kunani San Juan kadakwada, da kayo akapututan ti uleg, kunana. Nagdagsen jay baga ni kwa, San Juan. Kunana, da kayo akapututan ti uleg. Si asino ti mangibaga, amalisyan nyo ti dandanin dumteng apong tot ti Diyos. Anya ti karit na kadakwada, ang daytoy na eh. Ipakita yo, babaan ti aramid yo, anag babawi kayon. Pamati ken aramid agkin namayat may maysa. Haan nga adda ginana ti pamati ken aramid. Dahil ti bagbagana kadakwada. Ijay iso nga sinait di kaluman impadamag kayo nga taga Salcedo iso nga sikat ka ijayan. Wow, nagsikat kayo palakpakan kayo man la palakpak. Amuyo ti kunak, amuyo di Salcedo kunak. Nagmi-meeting kami di kaano da Sabado, Domingo. Wow, nagmi-meeting kami kunak. Nagplano kami iti Christmas program. Nagmayat di plano mi kunak. Agiin niya ti kunada, ag-practice tayo ti sala. Amayat kan kanta. Agi-exchange gift tayo kunada, mano, worth 500. Ngam ado nagpipin na pilit, ngano 500, 500 kumaa. Haan nga imbilang na di jibungon, plus pinagpliti na nga napanjikan dun, ay 150 iso nga, nagajibla si tinaala na, ririn no sino ti makaala ti kurang. Dahil ti nagmimitingan pin na pilit, no 500, masapol ka 500, awan ti nabababa. So nga sikat kay ijay niya. Kakunak, balbaliwan tayo man, kunak. Apaya nga, agpabuya tayo, sino ti pabuyaan tayo, datay laan, di bagbagi tayo, haan? Sab at the sab an angel, nakabaybayag day tanga kantan. Sino mang buya datay laan? Kadi mala na jay, holy night, nakabakuyag nga kanta. Kasi no pabuyaan tayo datay laang, sino ti agi-exchange gift tayo, tapno awan malugi ing kayla gumatang regalo yung bagbagi yun, tapno eksakto nga 500 haan. Kadi dyan nga, nag-aapa kayo.
Kunak, balbaliwan tayo man, kunak. Ingkay mangala, tikas tatayo, no talaga mo laeng, mangayab kayo, iti kaarubayo, nga ni apong kuma, nga may sa nga agbibiyag, nga kakaasi nga agpuypuyot, ti ang ngoyob, ija nga, isuda man ti alaan nyo. Napadasan nyo nagkarulingan? Oh. Di mat nagkaruling kayo ka, tibalay nga papanan nyo ka, dahi tay, adda doorbell na, tay na nga to alad na, nagado aso na, nagado ti Christmas light kada, Christmas tree na, timan mapanyo karulingan ka, ni apong ije nga may sa nga nakatuyang-yang, di balay na nga awang payrikap tiri daw na, api nga labsan nyaw. Gapota, haan nga makaitadaan. So, impasikat ka ijay, kasi kung timan ayaban nyo ka ni Apo nga may sana, DJ worth 500, imbes nga agsisinukat tayo, rigrigalwan tayo, ti bagbagi tayo, isuda man ti kantaan tayo, ti, oh, holy night, thy stars. Isuda man ti ikan tayo, ti regalo na, tanudad duma ka, nalipatan tayo mo't idan, di tayo mo't maikan ida. Kala ko matata, nag-anniversary ni Apo Padi, wow, nagimas timakan, Father, bahagim da ito. Wow, thank you, maragragsakan akmat Nga samta, regalo kanyak ti brief, ta bot-bot garod, dagit ti brief count. Timan ikan tayo ki ida, kunak. Idi kwan nagbaliw ti rupa, dagiti nakimiting, kunak, kaya sinait, limiday da amin. Idi kunak nga hantay nga agririn ni galo, ti ikan tayo dagitay awan kabkabaulan na itibiyag, nagbaliw amin. Idi kwang kunada ka, intay ta agsulisay, ti itintay kadakwada. Taga Salcedo kay lang agpaiso kunak. Haandan kabaulan ti mangted, taawanan ti agsubli kadakwadan. Iso ko na kaya sinait, amuyo, idinalpas ti meeting, na kami suot da amin, manupay tinangan. Nagdadayamudom da nga nagawid. Kayso ti ko na kauwan, naglaka nga ibaga nga, give love on Christmas Day, joy to the world. Datay mo laeng, takaya tay nga rod. Isuda man ti ingkaikan na usto, iso nga rod jay, pamati ken aramid, agjeb kuma. Iso di imbaga kon, isuda man ti regaluan tayo, kung agsulisit tayo. Ngam idi isuda agrin regalo ko maya mat. So nga palakpakan, sikat kayo nga taga Salcedo, impadamag kayo mat. Impadamag kayo. Hani diya ti bagbagak nga diya ngay, no, joy to the world, si kaman ti mang titirag sa kadakwadan, us-usto diya pamatim. Haanga ti umuna nga panunutom, kano anya bagim. No, us-usto diya pamatim ko, no, agkamayot diya pamatikin aramid ko, ipakat mo man itibiyag. So, kunak kanya, daka, amuyo, uri datay gamin nga katoliko no daduma, hantay mapabasol dagiti sa bali nga pamati na nga kakabsat, katkatawaan da tayo. Katkatawaan da tayo. Anugutin tayo. Taapaya, nagpintas, imbagak pa iya sinait, daya kantangay, anya daya kanta, nakasabay ko sa jeep, ang isang ali. Amuyo daya kanta? Go! Nagro-rosaryo, ang matay nakapikit, pumara sa may kumbento. Sandali lang po, sabi ng tsoper, kasi may nanguhuli. Mura pa rin na mura ang ali. Agsun santo rosaryo, nakasingsingpot, ay, idihanda nga insardang di pagsa, nga di mo insardang nga, mura pa rin na mo. Ayan na nga, di kararag, hindi di aramid na. Banal na aso, santong kabayaw. Salcedo ito, he. Ay, hamot hamot na kayo. Ang kunak lang. Iso nga rin day, tangag bagay. No, dagay, no, katkatawaan dati sa bali, hantay panunutin, no, anya di pamati da, no, anya di sitwasyon da. Ngam da tayo, tikarit na ngamin, ti kinakristyano tayo, no, anya di patpatsyon, kunan ni San Juan, ipakita yo, iti aramid yo, anag babawi kayon. Aramid ti pakakitaan. Ipakita yo ti aramid yo ang nagbabawi kayon. Untata, advent ko na tayo, adbiento panagsagsagana,
Kaya tayo nga balbaliwan, adda ag recollection, kung nakiti parokya ka, dinuminggo nga recollection, masapol yung pailaang na umakaisan, kay bumerok ti pag-recollectionan yon. At recollection tayo, agwa tayo, ibagay man DJ, ibagbaga tayo nga, panagserbi, ibagay tayo man DJ, ibagbaga tayo nga pamati, babaan ti aramid tayo. Iso nga ko padigwam man, nagmayat nga padigwan ni Apo Padi, tapalakpakan na kahaan. Nagmayat nga ikan, kadag regalo nga, pagkadkadwam nga leader ta, maisubli na. Ingka man ikan dahi te kaarubang nga kakaasitap no, aglawag mo jirupa na, di na pa'y mapadasan ti makantaan mo, ti dahi to yabalay, tila amuyo gamin nga balay kadag tay dadakkel no, agkarkaruling kayo haan. Labsa-labsan nyo mo, di balay ni Apong. Ilaylayat yung pailaang paskwayo anaimot kung awang nga rod maitid na. Kitaan tayo man, imbes nga no, kung tayo nga joy to the world, agragsak ka itan lubong, datayo man timang pagbalin nga naragsak ka dakwada. Dahil ibagbaga tayo nga pamati ka, ibagay tayo man, ijay aramid. Kaslangor, di kunanda nga santong kabayo, nakapikit, nagro-rosaryo, idihanda nga insardeng, agsaot dakasen. Kaya na nga di pamatikin aramid, karit na. Isuti ko na ni San Juan, da kayo kunayo ti ammo yung malisyan nyo ti pungtot ti Diyos. Ti kunayo, da kayo nga kapututan ti ulag kunana, tadag ito yung pariseyo nga rin sa iyo, nalaing kunada man nagkararagda, ammo da ti Diyos, ngam di aramid haan nga maibagay. Isumot ti beruken na kanya tayo. Da tayo nga Kristiyano tata, da tayo nga magibagbaga nga mamatikin Kristo, kasano nga tati panagbagay di jay pamatikin aramid tayo. Kasano nga tati panagbagay di jay isao ken jay aramiden tayo. Dahi taman ti karit na kada tayo. Nagrigat nagpupungtot ka, nabannog ka, nagadod pa kabuungan ti ulom, santo, adapay la, bigbigat ka, manang umutang agoray ka, magmamalas ka ti biyag. Bigbigat ka, umutangan ka, agpungtot ka. Kaya saan nga rin nga ibagam di jay, kararag ken di jay aramid nga agbagay. Iso ti warning ni San Juan Kadakwada, kano panunutan tayo, kakitaan tayo, datay nga tamot, may bagay nga tayo pamatikin aramid, makitkita da nga tamo di aramid tayo, ako na tayo nga mamati tayo, iti Diyos tayo. No, agbagay data, ure niya nga oras tayo umay na, nakasagana. Niya ko na tayo nga natural, di po biyag tayo nakasagana.